Bankada CNRT konsidera, durante ne'e la iha violasaun ba direitu umanu iha Timor-Leste, tanba buat hotu la'o tuir padraun normál no protejidu. Kestaun ne'e hato'o husi xefe bankada CNRT, Deputadu Patrocínio Fernandes ba jornalista sira iha Parlamentu Nasionál, Kinta ne'e, relasiona ho selebrasaun Loron Mundiál Direitu Umanu ba dala 77. Patrocínio hateten, direitu umanu iha Timor-Leste padraun normál no protejidu, no tama iha kategoria ne'ebé di'ak, tanba kualkér situasaun, Estadu sempre preokupa no proteje direitu umanu, liuhusi atendimentu nesesidade báziku ba populasaun, inklui Estadu sempre halo intervensaun hodi asegura liberdade ema hotu nian. Ha'u haree direitus umanus iha ita-nia rain standar normál i protejidu di'ak liután. Tanba kualkér situasaun sira ne'ebé Estadu sempre preokupa atu oinsá mak asegura, tau seguransa, tau sira-ne'e para proteje direitus umanus. Liga ba bee moos, liga ba edukasaun, liga ba sira-ne'e. Tinan 10 resin, ka 20 ita implementa, 10 resin ita implementa ona programa sira hanesan ne'e. Buat ida problemas de direitus umanus ne'e. Ohin ita bele hasoru problema direitus umanus, aban hasoru fali tanba moris ne'e dinámiku. Iha tempu ba tempu, ema nia nesesidade ne'e dinamiza. Ohin, nia sente katak nia direitu ida-ne'e maka la hetan respostas husi entidade públiku sira. Depois de ida-ne'e fó respostas, aban bele mosu buat seluk ne'e. Ita, agora ita Estadu, ita iha hela prosesu ida atu halo rekonstrusaun ba ita-nia Estadu, halo dezenvolvimentu ba ita-nia nasaun, sira-ne'e hotu ita tama iha prosesu ida. Estadu iha obrigasaun de sempre halo intervensaun, buka sira-ne'e hotu. Seidauk hetan iha Timor katak hanesan ema halo atake malu entre Estadu ho Estadu, para depois halo oho ema barak mate ho buat sira-ne'e. Ne'ebé, se ita kompara direitus umanus ita-nia rain ho nasaun sira barak, ne'e, Timor bele tama iha kategoria ida ne'ebé di'ak. Enkuantu deputadu bankada PD, Mariano Fernando Xavier Malik reforsa, governu tau atensaun oinsá mak bele valoriza direitu umanu iha rai-laran, hodi kumpre rezolusaun universál ne'ebé iha. Malik rekoñese, maske iha implementasaun kada setór no atividade balun afeta ba povu nia moris, maibé la iha violasaun direitu umanu iha rai-laran, tanba respeita valores direitus umanus. Direitus umanus ne'e direitu universál, ne'e? Ita presiza nafatin respeita valores ne'ebé mak atribui ba umanu, ne'e? I Timor ita implementa buat ne'e iha parte barak, iha ajénsia balu ne'ebé mak haree kona-ba direitus umanus, iha NGO ne'ebé mak halo advokasia rasik ba direitus umanus, ne'e? I governu mós tau atensaun ba iha oinsá mak atu bele valoriza direitus umanus ne'e di'ak liután iha ita-nia país, hodi kumpre rezolusoens universál ne'ebé maka iha. Ha'u hanoin violasaun direitus umanus ne'e la iha, iha implementasaun maka iha erru balu ne'ebé maka ladún favorese ba iha direitus umanus rasik. Ladún hanesan umanu iha implementasaun sosiais balu ne'ebé maka afeta ba iha direitus umanus ne'e rasik. Ne'ebé dehan viola direitus umanus, ha'u hanoin seidauk to'o iha ne'ebá. Iha nia implementasaun kada setores, kada atividade balu ne'ebé mak iha, maka karik afeta, sin. Ne'ebé violasaun direitus umanus iha Timor seidauk bele afeta tanba nia grau ne'e seidauk to'o ba iha. Antes ne'e liuhusi komemorasaun Loron Mundiál Direitu Umanu ba dala 77, sosiedade sivíl hato'o deklarasaun katak violasaun direitus umanu kontinua buras iha Timor-Leste, tanba povu kontinua preokupa ba setór saúde, edukasaun, inklui direitu ba ekonomia iha rai-laran, no servisu justisa iha nasaun ne'e rasik. Reportajen Fifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.